En los últimos años, personas de todo el mundo han reportado un fenómeno inquietante: sonidos extraños en el cielo, ruidos metálicos, zumbidos profundos y vibraciones inexplicables. Algunos se escuchan en ciudades enteras, otros en zonas aisladas. Científicos sugieren que podrían ser movimientos tectónicos o reverberaciones atmosféricas, pero no hay consenso. Y en muchos casos, las fuentes nunca han sido encontradas. Las teorías van desde experimentos secretos hasta señales de otro mundo. ¿Qué están escuchando realmente? ¿La Tierra hablando o algo más? ¿Tú has oído hablar de estos sonidos? Déjamelo en los comentarios.